Nah ini saringan ngorok setan lagi bosku ya, masih edisi kirim-ngirim. Nah ini buat kawan kita Irhamna dan Diki, ini ke Sumeneb dan ke Bogor. Oke bosku ya, makasih yang udah order, segera kita kirim, langsung kita kirim nih, meluncur ke Jawa Barat dan Jawa Timur ya. Oke, buat teman-teman yang mau order silahkan klik keranjang kuning atau kunjungi toko oren. Thank you. Salam masak wangi.